Khorok Tham Bayab miliwi tei khoroksa bayab no butharwi rubber bagano khibioi kalangmani patimo. Khumpui Jola Block Takarjola Thana Paila Banga Amchaini Patimo butharwi kalangjakha bishini tridok umorni Mongol Charan Dev Borma Thangnai salni Sanjao Mongol Charan Dev Borma Bidhi Bazar Amchaini Jishnu Dev Borma umor 27 Jirania Amchaini Johnson Dev Borma umor 29 Takarjola Paila Banga Amchaini Ganesh Dev Borma umor 26 borokni logi thangmani koktoma horthugibo nogor sokpaya ongoi theinai Mongolni he Jyotika Tripura tai bini nukhungni borok rok naitok laikha horai bo busainago sokpaya ongoi wanai tongma jora amchani lukurokni khukti Mongolni mangkathei rubber bagano khiklaijakni koktoma sokpaika bihikni thani mangkathei khojait langjakha Takarjola Community Health Center tai koktun rohorjakha Takarjola thanao Theinai bihik Jyotika busaino telang thangnai Khorok Tham bini bayapni bakha butharmani koksha jakha koksha chamung bai Takarjola thana police Khorok Tham thanao tubui kok sungmani ulo bike accident tengai langma bai amchaini thangma bai amchaini rubber bagan kelangai thangkahini shaka tabuk police ni naikon mongni bisingtino Khumpui kok ongkhori fainai yago Mongol Charan Dev Bormani bangkathei nukhungni borokni yago yafri rohorjakha kablaijak nukhungni borok amchani lukurok bo Khumpui bichar sanlaika ko miya hora thangya hamane kelang thango jabardasti khe thangya hamane mane bor thanglai de bor thanglai ko bangma tununya hanai bongni auto kutongo bike kutongo scooty amse telang na phu telang ge haka butharwi pai khata telang na hanai ke sabo ko jogu tema saka Ganesh tema saka Johnson tam klai bor telang nai ro ko bono o Johnson ke darak lai gan bisanyata soyata bo jaga telang lai ayang palebanga biang sakadana tola anga saiman sugia borok horni koita ongkho soita sarini soita borok ongkho laika bor ki bike kaisao da khortam thanglai bike kaisao ka an bisai bai o Johnson ke temang ni ke borok auto kai thango auto butongo kap tam ka thika borong buthar kata tam ke buthakana sangke bo togu buthar kata a theinai ni bum kha tamo Mongol Charan nong kami ke boro yang botong man ni se samnago ni na nin bum kha nongkha a theinai ni bihik acha ga a je theiyo हमना कथै के bo jaga mankha ayang palebang bo jaga Kero kelaja, koite somye mangkabo? Soita rago. Acha. Abo to jang mumma mate ke abo thaman kala yang kap besu bethakan hani mak abo bike kisha sa kusumi ai kalama bai dui side bokor phadi Bokor phadi ja khaida bokor phadi ja yang bok phadi ja ang bok phadi ja dui side no bokor phadi ja ya bo tikon sa laisa ka ni kala ko bokor ta ka phadi ja bo khop jaka to odek se khojon na bo pura tei bisin bo golano bike ke bin chaka khongai sire boi borok laisi dong bike simi jeno bo borok ni ja ga boi bike ki sena thangi se bono apo pura bike tolak kalajang na pura bike tolak kalajang abono ta ka kala ka ba se khas ke golano Bili ke baik ke kalanya ibi chaka baik ini mah. Aja keti khosa puru nung datong. Kuti borok khosai nai kal thaka nu kawa. Borok je aro uspora tongna rakta. Oh, acha. Mama. Acha nin kami ke samna karo.
Samna aja no je thine beke no nok gana da. Ekdom nokla kaisan ta. Nok la kaisa na. Aja nung tam klai emne. Em to ba no dara hanjong bin babana san mama hanjong. Aja nin sini mungkha. Ani ke hanip niya. Sama kan.